orang Ah. Malaysia tak menepati masa. Betul tak betul. Kan orang Jepun sangat punctual. Sama dengan Kalau janji Indonesia. jumpa, Jam karet ya. Kalau kita janji, contoh pada pukul 1 kita jumpa. Orang Jepun sampai pada pukul 5 minit sebelum. Tapi kalau di Malaysia kalau kita janji untuk datang kepada pukul 1, mereka datang 2. Kalau lambat Ya, ya, 10 sama. minit tu lagi. Ya. Dia 1 jam. Ya. Itu lambat sangat tu. Tapi sebenarnya hari ni saya datang lambat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Fiza Official dalam program Nobar ataupun nonton bareng. Terima kasih kepada teman-teman yang mau menemani saya untuk mengikuti program nonton bareng ini, karena yang jelas dengan teman-teman mengikuti ataupun menemani saya dalam menonton video ini juga bisa membantu apabila ada hal yang saya tidak ketahui ya teman-teman. Dan saya sangat bahagia sekali ketika ada teman-teman yang komentar di YouTube saya, "Cak, ini maksudnya gini, ini maksudnya ini artinya ini." Saya bahagia banget loh teman-teman. Seakan-akan saya itu merasa dihargai dan merasa intinya saya itu merasa ada yang dipedulikan, ada yang perhatian juga kepada saya seperti itu. Walaupun tidak secara langsung, walaupun melalui komentar-komentar dan saya baca, dan itu juga sangat membantu kepada saya. Makanya saya sangat berterima kasih kepada teman-teman yang sering membantu saya, memberitahu sesuatu kepada saya yang ketika saya tidak mengetahui. Terima kasih banyak, semoga kebaikan teman-teman dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Di sini ada satu video yang cukup menarik ya teman-teman untuk kita tonton. Di mana di sini sepertinya ada orang Jepang ya yang diwawancarai oleh orang Malaysia gitu. Mungkin tentang pertanyaan-pertanyaan ataupun pengalaman-pengalaman orang Jepang ini terhadap Malaysia dan sebagainya, saya nggak tahu juga. Cuma ini cukup menarik sih untuk kita tonton, untuk kita ikuti, karena setiap negara ataupun setiap orang itu pasti punya pandangan dan punya penilaiannya masing-masing. Makanya ini cukup menarik untuk kita tonton. Seperti apakah videonya? Seperti biasa teman-teman, don't go anywhere, stay here and check it out. Assalamualaikum semua. Hilman Dayo. Waalaikumsalam. Selamat datang ke Hilman Dayo. Jadi sekarang ini saya bersama dengan seorang warga Jepun yang bernama Mina, atau nama Melayunya. Mariam. Wih, Jadi Mariam. beliau fasih berbahasa Melayu dan beliau pernah Iya. ke Malaysia. Jadi saya nak tanya perbezaan orang Malaysia secara am dengan orang Jepun secara am. Ini bukan takluk kepada seorang-seorang. Bila Nasam pernah ke Malaysia dan berapa kali? Saya pernah ke Malaysia 3 kali. Wow. Kali pertama Lumayan tahun sering 3 kali ya. 2018, bukan 19, itu sebagai study tour, sebagai program 19 bukan corona ya? di Malaysia. Dan COVID-19. kali kedua untuk sertai pertandingan pidato Oh, pidato. Malego bahasa Melayu. Oh, bahasa Melayu. Itu 2021. Kali 3 2021 waktu corona. iya waktu corona. Iya, corona. Ya, kami macam sangat megumare teta. Sangat dia bless, dia beri rezeki lah. Dia beri rezeki. Oh, Ya, iya. ya, betul. Itu Dan rezeki. kali ketiga tahun ini Mm-mm. bulan March Ah. solo trip. Okay. Sebab saya sayang Malaysia sangat. Saya. Jadi Nasan pernah ke Malaysia bahagian mana? KL, Selangor, Putrajaya, Ipoh, Perak, Ipoh, Perak ya. Johor, Johor, Baru dan Johor Skudai, Kudai, dan ke Kelantan, Kelantan, Kota Baru, Melaka. Kota Baru, Malaka Saya rasa juga. saya pun tak pernah. Ini ya sekilas loh saya lihat perempuan ini udah nggak mirip orang Jepang ya. Ini sepertinya orang Jepang yang dimelayukan sih. Soalnya dari cara bicaranya itu Melayu banget kalau menurut saya sih. Soalnya saya nggak tahu betul bagaimana pembicaraan orang Melayu yang sebenarnya. Cuma saya melihat ini sepertinya bukan orang Jepang lagi, tapi orang Jepang yang dimelayukan. Dan cara pakai kerudungnya, pakaiannya itu bukan terlihat orang Jepang sih. Apakah ini memang orang-orang Jepang atau apa, nggak tahu juga. Tapi sekilas saya
tertarik sah untuk menyelesaikan video ini ya? Pernah lagi ke Kelantan. Ya, ada masa mesti pergi. Kena pergi. Okey. Sebelum ke Malaysia dan selepas ke Malaysia, macam mana Minasang mempunyai image yang berbeza tentang Malaysia? Penilaian. Sebelum saya pergi ke Malaysia, saya image orang Malaysia saya, mereka mesra dan mereka suka Jepun. Sebab di Jepun culture anime sangat maju. Dan Ya, anime. saya dengar orang Malaysia suka anime Jepun juga. Ya. Malaysia suka Jepun. Itu je image saya sebelum. Dan bila datang memang macam tu lah image. Sebelum datang dan selepas datang apa perbezaan? Macam ada rasa insyu tak ada insyu? Insecure Image atau tu ada berubah tak? Ya, pandangan lain ya? berubah. So sebelum saya pergi ke Malaysia, image saya seperti saya cakap tadi, itu saja. Tapi selepas saya pergi, saya ingat orang Malaysia sangat mesra. Bukan mesra, tapi sangat mesra dan Sangat mesra itu sangat baik hati. baik Tolong hati. orang yang memerlukan bantuan dan juga mereka Malaysia. Kalau nak dibandingkan dengan orang Jepun, yang tadi seperti Minasang cakap tu bagus lah, yang bahagian bagus lah. Kalau dibandingkan dengan orang Jepun, bahagian tak berapa bagus apa? Dia punya personality. orang Malaysia tak menepati masa. Kan, orang Jepun Sama. sangat punctual. Sama dengan Kalau janji Indonesia. jumpa, Jam karet ya. Kalau kita janji, contoh pada pukul 1 kita jumpa. Orang Jepun sampai pada pukul 5 minit sebelum. Tapi kalau di Malaysia kalau kita janji untuk datang kepada pukul 1, mereka datang 2. Pukul 2. Kalau lambat Ya, ya, 10 sama. minit tu lagi. Ya. Dia 1 jam. Ya. Itu lambat sangat tu. Tapi sebenarnya hari ni saya datang lambat. Sudah dimalayukan orang Jepang ini Kenapa sampai orang kebiasaannya Jepun juga lambat masa, juga. Sebab kalau orang Malaysia, kita orang bergerak menggunakan kereta. Bila menggunakan kereta, banyak kesesakan lalu lintas dan sebagainya. Jadi lambat tu jadi sesuatu yang biasa. Jadi mereka Betul. Masuk akal ini. just lambat lah. Kalau di Jepun sebab Opiniannya mereka masuk banyak akal ya. pakai train mesti menepati masa, jadi mereka pun boleh menepati masa. Sebab tu kalau Jepun bahagian luar bandar pun tak berapa menepati masa macam di bandar bagi saya lah. Tapi apa ya? Betul loh, karena banyaknya kendaraan pribadi, setiap orang itu bisa buat macet, bisa buat lalu lintas nggak lancar dan sebagainya, sehingga mengakibatkan atau menimbulkan waktu yang tidak tepat ya. Beda halnya dengan orang Jepang ya, mungkin orang Jepang itu kan pakai kendaraan umum. Nanti kalau kendaraan umum itu kan lambat sedikit udah apa ya, udah ketinggalan. Makanya orang-orang Jepang itu secara tidak langsung dilatih disiplin. Ini masuk akal loh. Make sense. Nang tawam di Jepun sangat tersusun. Jadi kalau 2 minit 3 minit lambat pun orang train Ini kan cakap komen nasai, minta maaf. Betul. Jadi mungkin orang Malaysia boleh memperbaiki diri betul. dari segi personality, melewat-lewatkan masa ni. Selain apa yang Jam Nanda karet tadi, ya. apa yang orang Jepun boleh belajar daripada orang Malaysia? Orang Jepun boleh belajar menjadi bertoleransi kepada orang yang berlainan latar belakang. Macam orang asing ke Toleransinya ya. orang yang dikira minoriti. Ya, sebab orang Jepun macam suka minat awasera. Mereka mesti nak sama, mereka tak nak menonjolkan diri. Ya, tapi orang Malaysia macam menghargai perbezaan juga. Saya rasa itu sangat bagus. Sebab kita kan duduk dengan orang yang berlainan latar belakang. Itu kenyataan. Saya rasa orang Jepun mesti belajar bagaimana kita hidup bersama. Itu dia daripada Mina Sensei. Adakah Mina sang nak Hal duduk di positif Malaysia? ya? Kalau nak, berapa lama atau apa prospek masa depan Mina sang boleh nampak terhadap Malaysia? Saya nak duduk di Malaysia, tapi sebab saya duduk di Jepun lama sejak dari kecil. Ya, dah Dari lahir. lahir ya. Jadi saya sayang negara Jepun juga. Masih tak tahu saya nak pindah ke Malaysia ke saya nak duduk di Jepun. Jadi Tapi saya nak merasa duduk di nyaman di Malaysia ya? Sekurang-kurangnya selama setahun dulu. Dan saya nak fikir
di mana saya nak duduk, di mana saya nak bekerja. Tapi kalau duduk KL pastinya best lah. Ya, Iya. sebab KL mah macam bestnya Tokyo Malaysia kan, ya. saya dari Tokyo. Jadi kalau saya kena duduk di kampung, mungkin susah. Mungkin susah tapi dapat belajar budaya Melayu yang original. Betul. Yang tanpa pengaruh-pengaruh barat. Betul. Terakhir sekali, ada apa-apa message yang Minasang ingin sampaikan terhadap betul. orang Malaysia di luar sana? So, message yang saya nak sampaikan kepada para audience adalah saya nak orang Malaysia menghargai bahasa Melayu. Sebab sebagai orang Jepun, saya suka belajar bahasa Melayu. Tapi sebagai orang Jepun, saya juga menghargai bahasa Nggak Jepun. dibuang, Sebab itu bahasanya bahasa tetap ibunda saya. dipakai. Bahasa itu macam jiwa kita. Jadi bila saya tengok orang Malaysia yang tidak nak cakap bahasa Melayu, saya rasa sedih sikit. Rasa sedih. Jadi bercakap bahasa Inggeris bagus sebab bahasa Inggeris macam lingua franca, semua orang dah cakap. Jadi itu pun berfungsi. Tapi pada masa yang sama, saya nak mereka simpan bahasa mereka sendiri. Seperti yang Minasang telah katakan, marilah kita berbahasa Melayu dengan lebih baik tanpa Baik. bahasa rojak di mana campur-campur Bahasa bahasa dicampur-campur Inggeris. ya. Saya pun tadi ada campur juga. Dia dah jadi habit. Dah jadi Ya, kalau habit agak susah ya untuk berubah ya. Habit. Nah, jadi susah sikit lah. Tapi ya, mari kita sama-sama memantapkan dan memperjuangkan bahasa ibunda. Sebab bahasa Melayu bahasa yang sangat indah. Dan saya cakap Bahasa Melayu adalah yang bahasa sangat indah. indah, didengar juga Jadi, enak. sampai di sini saja. Kalau korang nak tengok lagi, saya tanya apa-apa pada Minasang ni, sila komen apa yang korang nak saya tanya, apa yang korang tertanya-tanya, kenapa dia pakai hijab kan, kenapa Betul. dia cakap bahasa Ini Melayu kan. menarik loh. Pastikan anda Ada like, videonya komen dan nggak? subscribe. Bye bye. Bye bye. Wah, itu tadi ya apa ya pendapat dari orang Jepang terhadap Malaysia dan kesan ketika sebelum ke Malaysia dan sudah ke Malaysia itu cukup menarik juga, karena yang sangat membekas itu kalau saya pribadi ya, dia mengatakan bahwa orang Malaysia dan juga saya sih sebagai orang Indonesia juga sama lah, bahwa suka tidak tepat waktu, tidak tepat janji ya. Kalau misalnya jumpa janjinya jam 1 itu masih molor ke jam 2 bahkan jam 3 dan sebagainya. Ini hal negatif yang sering digunakan dan dianggap biasa ya teman-teman. Ini sangat minus sekali dan terima kasih orang Jepang, Mina, yang sudah memberikan masukan macam itu, dan juga Mina memberikan masukan kepada orang Melayu untuk tetap memakai bahasa Melayu, karena bahasa Melayu itu bahasa yang indah. Jangan sampai gara-gara kita belajar bahasa asing, bahasa Inggris, Jepang ataupun bahasa Mandarin dan sebagainya, kita akan lupa bahasa ibu kita yaitu bahasa Melayu. Tidak boleh ya teman-teman. Kita tetap harus pakai bahasa ini, tetap dirawat dan dilestarikan sampai kapanpun. Seperti itu. Dan cukup memuaskan untuk melihat video ini ya bagi saya. Semoga ada manfaatnya juga kepada teman-teman semua. Akhirnya untuk program nonton bareng saya cukupkan. Sampai jumpa di program berikutnya. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.